dicha volverlos a ver. Hello, good morning, everyone. It's such a pleasure to be able to see you again today. Entonces, hoy no vamos a tener una clase, pero vamos a tener una plática muy importante que necesitamos tener con ustedes. Today we're not going to have a class per se, but we're going to engage in a very important talk which is going to be very beneficial for all of us. Y invitamos al profeta Simón Aquino a estar con nosotros. And we invited, actually, as our dear guest, Prophet Simón Aquino, to be with us today. Y creo que vamos a tener un tiempo muy, muy especial hoy en día. And I believe it's going to be a very special and engaging time, to say the least, today. Pues como siempre, Padre, recibe la gloria, la honra, la alabanza. As always, Father, we give you all the praise, all the glory, all the honor. Y sé en medio de nosotros para dar testimonio de las cosas que quieres hacer. And just come and be in our midst to bear witness of everything that is your desire to do. Amén. Amen. Vamos a dejar que la presencia de Dios nos inunde. We're just going to let the presence of God just settle in us. Thank you, Jesus. El año pasado, en el mes de septiembre, una hermana pastora en el Canadá recibió una revelación que sentimos que fue muy importante. Last year, in the month of September, we have a dear sister in the nation of Canada that received a revelation which we consider of much importance. Y su nombre es Marisa López. And her name is Maritza Lopez. Y Marisa me llamó y me dijo: Ana, siento que es muy importante que no solamente no celebrar Navidad el 25 de diciembre, sino celebrarla el 29 de septiembre. And she conveyed the following idea. She said, Anita, I believe it's really important for us not only to refrain from celebrating Christmas on December 25th, but also to start celebrating it on September 29th. Voy a ir a la fecha del septiembre 29 en un momentito. And in just a couple of moments, I'm going to expand on why September 29th. Pero es muy importante, cuando ella me dijo eso, que Dios me dijo, no es tan solo importante no hacer lo malo, sino que hay que establecer lo bueno. But I remember God clearly highlighting this in my heart when she said this. He said, it's not enough to just refrain or stop from doing what is wrong, but we have to do in its place what is right. Entonces, el establecimiento de la verdad es algo que tenemos que hacer para que la luz de Cristo venga sobre las naciones. So we need to establish the truth in order for the light of Christ to come upon the nations. Entonces, muchos de nosotros pues, ya no celebramos el 25 de diciembre como Navidad porque sabemos que es una fiesta pagana. And so there are many of us who no longer celebrate Christmas on December 25th because we all know and are aware that it's a pagan holiday. Pero simplemente en la iglesia cristiana, los que no celebran, pues ignoran el nacimiento de Cristo. So simply put, in the Christian church, those that have stopped celebrating Christmas altogether, they just ignore his birth altogether. Y lo que yo sentía en mi corazón es que el momento más importante en que la luz entró y penetró las tinieblas fue el nacimiento del Mesías. And so what I felt in my heart is that the most important and vital time in which light completely pierced and destroyed darkness, it was at the point of the birth of the Messiah. Entonces, si bien la muerte y la resurrección de Cristo pues son un fundamento radical en la iglesia cristiana, If obviously that the death and resurrection of Christ are just radical and pivotal foundations in the Church of Christ, tiene que ser también muy importante el hecho que Dios Todopoderoso se haya hecho carne. then we also need to allot the due importance to the fact that the Almighty and all-living God became flesh. Ahora, si tan solo nos movemos a nivel terrenal,
pues a lo mejor no importa porque es más importante la muerte y la resurrección. Now, if we just see it or move it at a natural or earthly realm, well, then maybe we don't deem it as important because obviously the death and resurrection are much more pivotal for our lives. Pero hemos estado levantando una generación que se mueve en los cielos y en la tierra. But we've been lifting and raising a generation that moves both in heaven and on earth. Y cada vez Dios está vertiendo más y más entendimiento de cómo el cielo opera en la tierra. And God has been granting more and more revelation of how heaven is designed to move here on earth. Entonces, dice la palabra en Lucas capítulo 2. The Word of God says in Luke chapter 2, please. Y el versículo 8 dice, había pastores en la misma región que velaban y guardaban las vigilias de la noche sobre su rebaño. Now there were in the same country shepherds living out in the fields, keeping watch over their flock by night. Y aquí se les presentó un ángel del Señor, y la gloria del Señor los rodeó de resplandor y tuvieron gran temor. And behold, an angel of the Lord stood before them, and the glory of the Lord shone around them, and they were greatly afraid. Pero el ángel les dijo, no temáis, porque aquí os doy nuevas de gran gozo, que será para todo el pueblo. Then the angel said to them, do not be afraid, for behold, I bring you tidings of great joy, which will be to all people. Que hoy os ha nacido en la ciudad de David un Salvador, que es Cristo el Señor. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. Amén. Y esto os servirá de señal, hallaréis al niño envuelto en pañales, acostado en un pesebre. And this will be the sign to you. You will find a baby, wrapped in swaddling clothes and lying in a manger. Y repentinamente apareció con el ángel una multitud de las huestes celestiales que alababan a Dios y decían, gloria a Dios en las alturas y en la tierra paz y buena voluntad para con los hombres. And suddenly there was with the angel a multitude of the heavenly host praising God and saying, glory to God in the highest, and on earth peace and goodwill toward men. Entonces, cuando oramos al Señor, que su voluntad sea hecha en la tierra como es en el cielo. So every time that we pray unto God, asking Him for His will to be done here on earth as it is in heaven, aquí vemos una gran celebración de los ángeles en el nacimiento de Jesucristo. what we witness here is a vast celebration of angels during the birth of Christ. De hecho, los magos también llegaron con presentes para el rey que había nacido. In fact, the wise men, they also arrived when the child was born with many different gifts for him. Entonces, cuando el Hijo de Dios se hace carne y nace en medio de nosotros, es un momento radical entre el cielo y la tierra. So when the Son of God, the moment that He became flesh and He's birthed here in the midst of us, that is a pivotal and radical moment in the history of mankind. Y entonces pensamos que es muy importante celebrar el nacimiento de Jesucristo. And so we believe that it's of much importance to start celebrating the true birth of Christ. Entonces sabemos que el 25 de diciembre es una fiesta pagana dedicada al Sol Invictus. And so we all know, we're all aware that December 25th is a pagan holiday that's dedicated to the sun Invictus. Entonces, si usted recibió la carta que le enviamos, viene una breve descripción de cómo se estableció este Sol Invictus en lugar de Jesucristo. And if you received the letter that we sent to all of our mailing list, you'll see a brief summary of how the sun, known as Invictus, was established for this particular date. Entonces, el problema que tenemos aquí es que Jesús le había dado la autoridad a la iglesia. So the issue that we're facing here is that Jesus Christ, right off the bat, gave His authority to the church. Y la iglesia primitiva, obviamente, fue en su principio la iglesia católica. And the first church, obviously, at its initiation was the Catholic Church.
o fue la primera forma de cristianismo organizado, para ponerlo de alguna manera. Or perhaps to rephrase it, it was the first form of organized Christianity known to man. Entonces Jesús había vencido todos los poderes del diablo cuando venció en la cruz del Calvario y resucitó. So Jesus overcame every power of the devil when he died on the cross and resurrected. Le había dado a la iglesia todo el poder sobre todo el poder del enemigo. And he gave the church all power over every power of the enemy. Todo el poder de Dios y la autoridad de Dios reposaba sobre la iglesia primera. All the power of God and the power that he gave rested upon that first church. Pero en el siglo IV, Constantino usó esa autoridad. But in the 4th century, Constantine used that authority para establecer el Sol Invictus, que era una potestad romana, to establish the Invictus Sun, which was a Roman power, a Roman principality, y declaró que Jesucristo se iba a adorar como ese Sol Invictus. and he declared that Jesus was to be worshipped as that Sun Invictus. Y usó la fecha de la celebración de este Dios, que era el 25 de diciembre, And he used the date of the celebration of this pagan god, which coincidentally was on December 25th, para que ese día se adorara a Jesús como la Navidad. and in its place he instituted that Jesus Christ was to be worshipped for Christmas. En ese momento se hizo un sincretismo entre toda la religión romana y el naciente cristianismo. Right then, there was a syncretistic event that took place between Christianity and the Roman pagan beliefs. Y a partir de ahí, la iglesia le vuelve a dar el poder a toda una gama de demonios que habían estado vencidos. La iglesia le devuelve el poder. And as of that date, the church hands over a wide array of powers that had been stripped away from the world of demons. They handed it over back to them. Y todos esos dioses que representaban poderes estelares y solares, And all of those gods that represented stellar and solar powers fueron vueltos a ser establecidos en lo que se llama la falsa raquia. were once again reestablished in what is known as the false raquia. Ahora, si usted no ha estado sintonizado con nosotros y no sabe qué es la raquia, Now, if you weren't able to tune into our lesson when we covered exactly what the raquia is, por favor vaya a nuestra página web we want to invite you to please visit our webpage, our website, y en las clases on demand, el reino en medio de vosotros, ahí están las clases de la raquia. and in the on-demand classes, the kingdom in the midst of us, you'll find those teachings on the raquia. Entonces, en pocas palabras, la raquia es el firmamento falso, o sea, la falsa raquia es el firmamento falso de dioses que fueron establecidos por causa de la iglesia romana. So in a nutshell, the raquia is the false firmament of pagan gods that was established by the Roman Church. Y de ahí todo lo que Jesús había vencido empezó a disolverse hasta que la iglesia perdió completamente el poder. And as of that moment, everything that Jesus had conquered for us, started getting dissolved and being removed till the church lost all of its power. Entonces, el traer la luz de vuelta a la tierra tiene que ver con el establecimiento de la verdad. So then bringing this light back to earth basically consists entirely of reestablishing the truth here on earth. Por eso es importante no solamente no participar el 25 de diciembre, sino establecer la verdadera fecha. That's why it's important to not only keep from celebrating this pagan holiday on December 25th, that we also need to establish the true date of his birth. Porque si no lo hacemos, una gran mayoría de iglesias sigue participando en el 25 de diciembre. Otherwise, a great majority of churches will continue to celebrate it on December 25th.
Y como la iglesia tiene el poder, sigue empoderando estos poderes de las tinieblas. And since the church has all power, they continue to empower these forces of darkness. Pero si una generación de luz nos paramos para establecer la verdad, eso se va a ir desvaneciendo. But if a generation of light, we stand up, we take our place, and we establish the truth, that will begin to dwindle away. Entonces, el año pasado hicimos nuestra primera gran celebración. So last year we celebrated our first grand feast of his birth. Y participamos más o menos 45 naciones. And there were approximately 45 nations that partook in it. O sea, quizás no en un gran número de personas, pero sí en un número significativo. Perhaps it wasn't a vast number of people, but indeed it was a significant number nonetheless. Y en esa ocasión, un grupo de guerreros, apóstoles y profetas And on that particular day, there was a group of warriors made up of apostles, prophets. hicimos un primer golpe en contra de esta falsa raquia. And we initiated our first strike or blow against this false rakia. Y cuando entendemos cómo las estrellas funcionan como gobiernos sobre la tierra, And once we start to understand how the stars play a role in the governance of the earth, y cómo las luminarias, que son una orden angélica, and how the luminaries, which is an angelical order, es la orden de ángeles que Dios le dio a los hombres para gobernar en el cielo y en la tierra con Jesús. the angelic order which God has given to man to be able to rule both in heaven and in earth with Jesus. Y todo esto lo vimos cuando estudiamos qué cosa es la raquia. And I recall correctly, we saw this when we studied what the rakia was all about. Amén. Entonces, hicimos un primer golpe y empezamos a ver cómo caían muchas estrellas. And so we started with the initial blow, and we were able to see how many stars started to fall. Sí, ¿se acuerda cómo en el libro de Apocalipsis, capítulo 6, cuando viene el juicio sobre Jerusalén, You recall in the book of Revelation, chapter 6, how when judgment came upon Israel, dice que se enrollaron los cielos it says clearly there that the heavens were rolled up y que caían las estrellas como si fueran higos. and that the stars fell down as if they were figs. Y esto tuvo un impacto para determinar una eliminación de muchos poderosos sobre la faz de la tierra. And this had a very important impact in the removal of many powers and forces upon the earth. Entonces dice la escritura en Apocalipsis 6:14, So the scripture says in Revelation 6:14, y el cielo se desvaneció como un pergamino que se enrolla, y todo monte y toda isla se removió de su lugar. Y los reyes de la tierra y los grandes y los ricos y los capitanes, los poderosos y todo siervo y todo libre, se escondieron en las cuevas y entre las peñas de los montes. it says, Then the sky receded as a scroll when it is rolled up, and every mountain and island was moved out of its place. Notice this now. And the kings of the earth, the great men, the rich men, the commanders, the mighty men, every slave and every free man hid themselves in the caves and in the rocks of the mountains. Entonces, cuando los cielos se enrollan, viene un juicio sobre toda esta gente que controla a los otros. So when the heavens are rolled up, that's when this judgment falls upon all those that exert control over everyone else. Amén. Entonces, Jesucristo venía a deshacer toda esa raquia que había sido establecida por todas las eras de oscuridad en la tierra. So Jesus Christ came down to undo and destroy that false rakia that had remained in place throughout the ages in history. Amén. Y la iglesia romana la vuelve a establecer. But no, then the Roman Church reestablishes it. Entonces, ¿cómo llegamos al establecimiento de la verdad y cómo fue que Jesús, y cuándo fue que Jesús nació?
So how did we arrive at this establishing of the truth and the particular date of Jesus' birth? Y hay muchos estudios en internet, no voy a meterme en eso. ¿Cómo se puede demostrar que Jesús nació a finales de septiembre? And there are many studies in the internet, I'm not going to dive into it right now, but there are many studies that show how it is that Jesus was born towards the latter part of September. Entonces se puede calcular muy fácilmente a través del nacimiento de Juan el Bautista cuándo es que nació Jesús. So that through the birth of John the Baptist, we can easily estimate when it is that when it was that Jesus Christ was born. Amén. Entonces, no me voy a meter ahorita en eso, pero más o menos se calcula que fue a finales de septiembre. So I'm not going to dive into this in depth right now, but it's estimated that it was towards the end of September. Ahora, tenemos otra fuente para poder calcular aparte de estos versículos bíblicos. Now, we also have another source to be able to estimate this particular date according to Scripture. Y es por medio de el número de los años que pasaron desde la fundación de la reconstrucción del templo después de Babilonia. And it's through the estimation of the amount of years since the rebuilding of the temple in Jerusalem. Y Emerson tiene un libro extraordinario con todos los cálculos de todos los años. And Emerson actually has a book that's just absolutely phenomenal with all of the dates, all of the time periods. Y se demuestra que a través de todo el tiempo, Jesús nacería al final al principio de la semana 70. And so it clearly shows throughout history that Jesus Christ would be born in the 70th week. Amén. Entonces, toda la numerología que hay y todo el estudio que está antes de la fundación del mundo, en el libro de Éxodo. So all of this numerology and all of these dates and times, you'll find them in Emerson's wonderful book called Before the Foundation of the World. Okay. Entonces, ahí se llega a la deducción que Jesús nació el año 4 antes de Cristo de la era moderna. And that's how we estimate that Jesus Christ was born in the year 4 before Christ of our modern era. Ahora, todo lo que vino a hacer Jesús en la tierra tenía que ver con el cumplimiento de las fiestas establecidas en el Antiguo Testamento. Now, everything that Jesus Christ came to do here on earth consisted of keeping all of the feasts in the Old Testament. Y el 29 de septiembre del año 4 antes de Cristo, and September 29th in the year 4 before Christ, amén, es la fiesta de los tabernáculos. This is when the Feast of Tabernacles was celebrated. Y muchísimos eruditos en la palabra han determinado que el 29 de septiembre pudo haber sido la fecha correcta en que Jesús pudo haber nacido en la tierra. And there are many Bible scholars actually that agree upon that December 29th very likely is the date when Jesus Christ was born here on earth. Ahora, el llegar a la fecha exacta tiene un problema de calendarios. Now, to reach the exact, precise date in when this happened actually is a struggle due to variances in calendars. Entonces, el calendario grecorromano tiene muchas equivocaciones. For example, the Greek and Roman calendar has many mistakes or flaws in it. Lo mismo que el calendario judío. Just like the Jewish calendar. El calendario judío cambió durante el cautiverio de Babilonia. The Jewish calendar actually changed during the time of captivity in Babylon. De hecho, los meses en el calendario judío son los meses del calendario babilónico. In fact, the months of the Jewish calendar are actually the same months of the Babylonic calendar. Por eso encuentra usted un mes que se llama Tamuz. That's why you run into a month known as Tammuz.
Bueno, no voy a hablar del calendario judío ni del calendario romano. Well, I'm not going to talk right now about the Jewish calendar, the Babylonian calendar in this Pero lesson. tras de muchísimos estudios y gente muy metida en esto, se ha llegado a calcular que muy posiblemente fue el 29 de septiembre. But after vast studies and lots of experts specializing in this field, researching it, we can very likely affirm that the date of his birth was on September 29th. Entonces decidimos establecer la verdad en la tierra. Thus, we decided to establish this truth on the earth. Y cuando establecimos la verdad y establecimos al verdadero Jesucristo, el Sol de Justicia, And when we, by establishing this truth, we established the true Christ, the Son of Righteousness, y empezamos desmantelando todo el raquia de estrellas falsas que habían sido puestos por la iglesia, and we started tearing away and dismantling the entire firmament of false rakia made up of false stars. cuando hicimos eso empezó un verdadero sacudimiento sobre la tierra. And once we started doing this, a true shaking of the earth started to take place. De hecho, recientemente en octubre del año pasado, un mes después, In fact, just recently, in October of last year, 1 month after this initial celebration, empezaron a haber tremendos sacudimientos y perturbaciones políticas y económicas en toda Latinoamérica. you started to see an enormous shaking and shifting of governmental powers and economies throughout Latin America. Dios nos lleva al Asia justamente para empezar el año de la rata. God actually took us to Asia right at the beginning of the year of the rat, Amén. Que es cuando se desata todo el problema de la pandemia. which is when the entire pandemic exploded. Y en toda esta pandemia hemos visto un reajuste de la tierra. And throughout this entire time of the pandemic, we've seen a readjustment on the earth. Estamos viendo un reseteamiento de la tierra. We're actually witnessing firsthand a resetting of the earth. ¿Cuándo se había oído en la historia que se parara todas las procesiones de la Semana Santa en el mundo? I mean, when in history do you ever recall when all of the processionals during Easter break or Holy Week were ever canceled? ¿Quién se hubiera podido imaginar el Vaticano vacío en Semana Santa? Who could have ever imagined the Vatican completely empty during Easter week? ¿Quién se hubiera podido imaginar que se cancelara el Ramadán? What about the cancellation of Ramadan? It's unheard of. Se cancelaron las Olimpiadas, hermano. Even the Olympics were canceled. Is someone hearing me here? Y las Olimpiadas, cada deporte, estuvimos en Lausanne hace muchos años. And for the Olympics, each and every individual sport, we were in Lausanne a couple of years ago. No, en la Olimpiada de Grecia, antes de la Olimpiada de Grecia. Excuse me, right before the Olympics that were celebrated in Greece. Y entramos ahí al Centro General de las Olimpiadas en Lausanne. And we were right there in the general headquarters of the Olympics. Y había un dios asignado a cada deporte. And there was a god specifically assigned to each and every sport. Por ejemplo, Mercurio, pues para los corredores. For example, Mercury was the god of the runners. Centauro para la equitación. My goodness. And Taurus was the one for horse riding. Neptuno para la natación. Neptune was the god of the swimmers. Entonces, todos estos dioses griegos son los mismos que los dioses romanos. And all of these Greek gods are no different than the Roman gods. Entonces, de repente Dios para la tierra. So then all of a sudden, God puts the world on hold. Separan las Olimpiadas, separan las procesiones. He separates the processions. He separates the Olympics.
separa todo lo que tiene que ver con idolatría masiva. Everything that has to do with massive idolatry is put on hold. It stops. Y bueno, y la iglesia pues también la pusieron de paso en descanso. And well, the church also was put on pause as well. O sea, pasaron muchísimas cosas, o sea, han pasado muchísimas cosas que se detuvieron completamente. And there are many different things that have been put on hold, that have been stopped altogether. Entonces, Dios le cortó las fuentes de aprovisionamiento a una gran cantidad de dioses paganos. God cut off the source of empowerment for many pagan gods altogether. Todos los bares se cerraron. All the bars have been shut down. Los prostíbulos se cerraron. All the brothels and prostitution houses have been shut down. Al mismo tiempo, al final del año pasado, empezaron a salir a la luz una cantidad de niños que habían sido secuestrados para la pedofilia. So, simultaneously, towards the latter part of last year, there was an enormous amount of children that were brought to light that had been kidnapped for child Prostitution. Child prostitution. Se cerraron los casinos. The casinos have been canceled and closed. Todos los estadios se cerraron para el deporte. All the stadiums were shut down for sports. Amén. Se paró el contrabando. Se pararon los aviones. The contraband was brought to a halt. Planes as well. En fin, podemos seguir adelante diciendo la gran cantidad de cosas que se han sacudido desde septiembre a septiembre. So that we can continue listing the vast amount of things that have been shut down from last September to this September. Entonces, en este septiembre 29 vamos a celebrar una vez más el nacimiento de Cristo como lo hicieron los ángeles. So that on this September 29th, we are going to celebrate the birth of Christ just as the angels originally did. Y mientras estamos todos unidos celebrando la verdad de la venida del Hijo de Dios, And while we are all gathered together celebrating the true birth and coming of the Lord Jesus, y vamos a tener una cena preciosa cada uno en nuestras casas, we're going to celebrate a wonderful supper and feast, each one in their own house. y también vamos a tener un grupo de gente que vamos a estar haciendo algunas cosas a nivel espiritual, que no las puedo mencionar públicamente. And we are also going to have a group of people that we're going to engage in various spiritual dynamics that we're going to practice. And I'm not going to go into detail right now to describe what that's going to be. Pero al estar hablando sobre las cosas que sí podemos hacer y que todos podemos hacer, tuve una conversación ayer con el profeta Simón Aquino. But as we spoke about the various things that we could partake of and we could engage in, I had a conversation with Prophet Simón Aquino yesterday concerning this. Y Simón está localizado en Chile. And Simón is based over there in Chile. Y pues ha sido compañero de grandes batallas muy poderosas junto con nosotros. And he's been a wonderful peer and colleague of many spiritual battles together with us. Entonces, Simoncito, si nos quieres compartir lo que me estabas compartiendo ayer. So, Simón, if it's not too much trouble, could you please share a little bit of what we were talking about yesterday? Amén, amén. Bueno, primero saludar a todos los que están viendo desde acá de la Araucanía en Chile. Un abrazo a todos por allá. Well, first of all, I just want to greet everyone who's tuning in to us, so the way down here from the southern part of Chile. Y claro, hemos tenido grandes batallas y muy agradecido del Señor también de poder compartir esas batallas juntos. Y creo que una de
más importante fue el 29 del 2019 con el establecimiento de un cielo verdadero. And yes, indeed, we've engaged in many a battle together. We've had the privilege and honor to be able to wrestle in the Spirit, to be able to battle together. And one of the most unique battles that I recall recently that we've had took place last year on September 29th with the establishment of the true birth of Christ. Sí, creo que todo lo que ha venido ocurriendo obviamente está íntimamente ligado con lo que ocurrió en ese septiembre del 2019. And I obviously believe firmly and strongly that everything that's been encompassing and taking place roundabout is intricately connected and linked to that particular event that we celebrated on September 29th. Porque cuando se rompe esta raquia falsa, se descalabra esta raquia falsa, también se empieza a desarticular muchas cosas que mantenía esta raquia vivo. Because once we tore away this false raquia, many things that underpinned it or supported it were also done away with. Entonces hay un círculo, digamos, vicioso entre todas estas cosas que mantienen viva la raquia falsa y cómo la raquia falsa también le da poder a estas cosas en la tierra, estas cosas también oscuras. So there's a vicious cycle of how this false raquia remains in place through this support system that continually empowers it, and how these powers continue to uphold the false raquia here on earth. Y una de esas cosas es la falsa identidad que han tenido las naciones ligada a luminarias falsas. And one of these concerns the false identity that many nations have maintained connected to these false luminaries. Por ejemplo, en el caso de Chile, uno puede ver en la bandera chilena la estrella solitaria que representa a Venus. For example, in the Chilean flag, you can see the solitary star, the sole star that represents Venus. También, bueno, en la bandera argentina se puede ver un falso sol. And in the Argentinian flag, you also can see a false sun. En la bandera de México está águila, que era un sol, un ídolo solar también. In the Mexican flag, you see an eagle that actually represents a false sun as well. Y así podríamos seguir nombrando banderas en donde se ven luminarias que le dan identidad a ciertas naciones. And we could go on mentioning different flags that actually gives power to various luminaries, that empower various luminaries that represent different nations here on earth. Entonces son falsas luminarias que fueron establecidas con el propósito de dar una falsa identidad. So notice this. These are false luminaries that were set up to grant or provide a false identity to nations. Y estamos hablando de pueblos que por lo menos han pasado unos 200 años en torno a esa falsa identidad. And we're talking about people that have been subjugated over 200 years to this false identity. Y algo creo que tiene lo falso siempre, y en el caso del cielo falso, de la raquia falsa pasa también, algo que tiene el cielo falso es que siempre es muy superficial. And something that every false heaven, and this is the case in the false raquia, is that it is always extremely superficial. Es como un velo. You can compare it to a veil. Y entonces no es un cielo verdadero, es solo un manto que oscurece. Hence, it's not a real heaven. It's just a mantle that darkens wherever it covers. Y es lo mismo que ocurre con las identidades que estas falsas luminarias producen. And this is the exact same thing that happens with the identity that these false luminaries provide. Son identidades superficiales, son identidades falsas, son identidades que más que identidad son un velo. Notice this. They are false identities. They are superficial identities that more than anything else, what they do is that they are a form of a veil. Porque están basadas en creencias que no tienen sustancia. Because they're basically they're a set of beliefs that's not based on any sustenance.
En luminarias que no tienen luz verdadera. They're luminaries with a false light, not a real light. Entonces el 2019, cuando se rasga este velo, uno puede pasar hacia algo más profundo. So that in 2019, when this veil was torn or ripped apart, we were able to proceed towards something real, something deep. Y yo creo que desde el año pasado, del 2019, hay una oportunidad, se abrió una oportunidad para entrar hacia lo profundo. And I believe that ever since last year, in 2019, a new opportunity to go into new depths in God was opened up. Y es el sentido literal del Apocalipsis, de la revelación que ocurre detrás de un velo. And this is the real essence behind the apocalypse, the revelation of going beyond a veil. En este caso, el velo falso era la raquia falsa. In this case, this false veil was represented by this false rakia that covered us. Que es desarticulada el 29 del 2019. On September 29th of 2019, it was ripped apart. Y entonces queda al descubierto algo donde se puede entrar. And thus, something that we could enter in was revealed. Y yo creo que ahí hay una expectativa que podemos tener este septiembre, este 29 del 2020. And hence, this provides us with a new expectation of something that we can achieve and attain on September 29th. Yo creo que desde este 2020 al septiembre de 2021 hay una ventana abierta para poder entrar a lo profundo. And I believe firmly in my heart that from this September of 2020 to the September of 2021, there is going to be a vast window or portal available for us to enter into new depths. Entrar al cielo profundo, que es el cielo verdadero, pero también entrar a conocer la identidad profunda de los pueblos. To enter into the deep heaven, into the new depths that are available to us, but also to enter deeply into the true identity of the peoples. Es como que si habiendo un velo yo lo retiro y entonces puedo conocer a la persona realmente que tengo enfrente. And it's likened unto having a veil that I slide away, and therefore I am able to know face to face the reality of the person in front of me. Y el año pasado se retiró esta falsa raquia y entonces ahora tenemos enfrente, por fin, verdaderamente, a los pueblos que todavía no conocemos. And last year, this false rakia was removed, and finally, after so long, we have the reality of being able to know the people that prior to this was really unknown, were really unknown. Son pueblos que se nos presentaron con estas imágenes, con estas identidades falsas que vemos en las banderas actuales de cada uno de esos pueblos. And we're talking about people that were presented to us with this false identity, with this false rakia, due to confirmed by the representation of the false symbols on their flags. Son identidades falsas que están regidas por una luminaria falsa. These are false identities that are ruled by false luminaries. Entonces creo que este 29, en este septiembre, tenemos una oportunidad. So then I believe that on this September 29th, we have a wonderful opportunity that we need to take advantage of. Porque todo lo que producía creencias falsas se paralizó. Because everything that powered and supported false belief systems has been brought to a halt, has been paralyzed. Y hay una ventana abierta ahora And now we have a new window available para entrar a un cielo profundo y establecer la verdadera luminaria, to enter into a deep and true heaven and establish the true luminary. esta verdadera luminaria que es el Señor, de donde toma identidad todas las familias de la tierra, una verdadera identidad. The true luminary from which that the Lord established, from which every person and people of the earth gain their identity. Entonces este 29 podemos llamar a que aparezca la verdadera identidad de las naciones.
So on September 29, we can call upon the true identity of our people to manifest. Amen? Y creo que esto se asemeja mucho a una imagen que usted hizo, Anita, una imagen muy reveladora, porque en ella se ve a un hombre en pie, un hombre espiritual, digamos, cuerpo, alma, físico en una sola persona, unificado. And this can be likened to an image that's standing erect, a man, for example, a three-part man, mind, soul, and spirit. Y alrededor está la creación, alrededor de este hombre está con sus pies en el agua, y alrededor está toda la creación. And this man has his foot in the water, and all of creation is round about him. Y en lo alto se ve una luminaria. You can see a luminary on high. Y entonces en esta imagen se ve todo unido en una sola imagen. And so then in this image you see an entire overlook of everything. El hombre, la creación a su alrededor y la luminaria. It's a milestone. You see man, you see all creation round about him, and you see the luminary over him. Aquí estamos viendo cómo fuimos creados. Y sobre nosotros, cada uno de nosotros tenemos una estrella. Por eso cuando Jesús nació, apareció su estrella. Over each and every one of our lives, a star has been assigned to us. That's why there's a star that appeared over the birth of Christ. Amén. Entonces, cada uno de nosotros tenemos un cuerpo natural y un cuerpo celestial. So that each and every one of us has a natural earthly body, and we have a celestial or heavenly body. Por eso dice que los entendidos resplandecerán como estrellas hasta perpetuidad. That's why it says that those with understanding, they will shine as the stars everlasting. Porque cuando dejamos este planeta, pues nos concentramos en nuestra estrella. So then when we pass away, we could unite once again with that star. Que de la misma manera que cada uno de nosotros fuimos creados, las naciones fueron creadas. In the same manner that each and every one of us was created, each and every nation was likewise created. Entonces, en esta imagen es muy claro cómo está ese hombre, alrededor está su territorio natural, su entorno natural. So it's very clear in this image, you can see how after this man was created, you see his natural territory assigned to him all around him. Pero también este hombre tiene una presencia celestial en el cielo. But this man also has a celestial presence in the heavens. Y es lo que ocurre con los hijos que son sentados en lugares celestiales, tienen una presencia celestial en el cielo. And this is precisely the same thing that happens with the children, with the sons and daughters that are seated in heavenly places. They connect to their heavenly or celestial being. Entonces voy a usar la imagen, voy a usar el ejemplo de Chile para poder ser gráfico con algo. So I just want to use Chile for a moment as an example. I want to be a little bit more graphic in my description. Si este hombre fuese Chile, la estrella falsa que pusieron sobre él fue la Venus que aparece, la estrella solitaria que aparece en la bandera actual, ¿verdad? For example, if this man were to represent Chile, the nation of Chile, the false rakia that governed over him would be represented by the lone star, yes, Venus. Si este hombre fuese México, la luminaria falsa que pusieron sobre él sería esta águila, entonces, que es un ídolo solar, un dios solar. For example, if this man was represented by, would be representing Mexico, the false rakia would be that false eagle that represents a sun, a false sun. Y así sucesivamente con los diferentes pueblos. Sin embargo, hay una identidad verdadera. Likewise, the same thing applies to all of the other peoples, all the other nations. Notwithstanding, there is a true identity. There is an identity that God designed for us to embrace. Y esa identidad verdadera es similar a esta imagen que estamos viendo, con la luminaria, en este caso, que es la imagen de Cristo en nosotros, en los cielos. And that true identity can be likened to this image that we see here, this portrayal, with a luminary above us, which grants us the power given by Christ for the nation that was assigned to us. En este caso, la luz de arriba sería el Padre de las luces, de quien toma identidad toda familia de la tierra.
In this case, the light comes from the Father of light, in whom all of the nations and peoples of the earth gain their identity. Y por lo tanto nosotros tenemos presencia celestial en la medida en que somos como Cristo en el cielo y en la tierra. Therefore, we have a celestial presence to the same rate or degree that we are connected to him here on earth. Ahora, digo que este 29 tenemos una oportunidad de establecer la verdadera identidad. Now, as I was saying before, we have the opportunity to once again establish the truth. Y esto se puede hacer de una forma muy simple, pero a la vez muy profunda y poderosa. And there's a very simple way of going about this, but at the same time, it's very deep in significance. Pero nosotros podemos establecer lo verdadero por medio del altar verdadero, según el orden de Melquisedec, que es la mesa. But we can establish the truth through a true altar, which is after or according to the order of Melchizedek. Porque si este 29 nos sentamos a la mesa, esta mesa es el altar según el orden de Melquisedec. My God, because if we choose to sit down at the table on September 29th, that table will become one after the order of Melchizedek. Es en esa mesa donde se parte el pan, donde se parte el pan para los corazones, donde se reparte la sangre de Jesucristo, y por lo tanto esa mesa es un altar más poderoso que cualquier otra cosa que se nos pueda ocurrir hacer. Hence, this table is a table where we will break bread for the hearts of the people, where we will partake of his wine, and it automatically becomes one of the most powerful or the most powerful altar in mankind. Y si nosotros, en unicidad, como hijos de Dios, nos sentamos a la mesa el 29 para traer la verdadera identidad del Padre de las Luces, eso puede ser establecido. And if we were to come as one and together partake of the bread and of the wine as a family at the table, it will allow God to truly establish his design of what he intended for our identity. Entonces, yo siento que hay una oportunidad de este septiembre al que viene para hacer ese cambio que hemos tenido durante este tiempo. So I firmly believe that from this September to the following one of next year, we have a vital opportunity to shift and flip over exactly what God has desired. Y dejar atrás de una vez por todas esas falsas identidades que provino de toda esa falsa raquia. And leave those false identities behind that were a direct product of that false rakia. Cabe mencionar, te voy a interrumpir un segundo, Simoncito, cabe mencionar que la gran mayoría de las banderas fueron establecidas por la masonería. Pardon the interruption, Simon. I just also want to add that the majority of flag designs known to man, they were established by Masons. Y la masonería usa tremendamente los poderes de las estrellas, del sol y de la luna. And Masonry greatly gleans upon the power of the sun, the moon, and the stars. O sea, se mueven muchísimo con la falsa raquia. I mean, they move immensely under that false rakia. Entonces, esto también ha creado en esos velos, en esos mantos que estás mencionando, pues un manto de masonería. So this has also allowed for the creation within those false rakias or false mantles, a reinforcing of a mantle of masonry. Como estamos tratando de hacer las cosas en una forma sencilla para que todo el mundo pueda participar. And so we've decided to do everything in such a simple fashion so that no one would be left out. Equipos de alto nivel, pues haremos lo que tenemos que hacer. And every high-level team that's aware of this, they'll do what they need to handle, what's their assignment. Pero yo creo que si nos sentamos en la mesa, y ayer hablábamos con Simón. But I believe that if we take the time to sit at the table, just as we talked about it yesterday with Simone, que cuando Jesús se sentó con los discípulos después de la resurrección y partió el pan,
When Jesus Christ sat at the table with his disciples after the resurrection and he broke the bread, los ojos de los discípulos fueron abiertos y lo reconocieron. the Bible says that the eyes of those disciples were enlightened, they were opened, and they were able to truly recognize him. Entonces, si el 29 de septiembre todos juntos partimos el pan, con So if on September 29th we all come together, we break the bread with this understanding, declarando que los ojos de nuestras naciones son abiertos para ver a Jesucristo. and we start declaring in one accord that the eyes of our nations will be open to see the true Christ Y para ver los diseños de nuestras naciones. and to see the designs that have been assigned to our nations, Vamos a estar produciendo un despertamiento espiritual en toda la tierra. will be triggering a mighty awakening throughout the entire earth. Entonces, lo que tenemos que entender es que la verdad es luz. What we need to understand, and is pivotal, is that truth is light. Cuando establezco la verdad, produzco luz. And every time that I make a willing choice to establish the truth, I produce light. Cuando conozco la verdad y la callo, entonces no produzco nada. But when I know the truth and I remain silent, I do not produce anything. Entonces, si todos juntos, en el conocimiento de la verdad, la proclamamos. It's powerful. So that if all of us together, in the knowledge of that truth, we come together to proclaim it, Y a la hora de partir el pan, proclamamos que los ojos de nuestras naciones se abren a Jesucristo. and once we break the bread, we declare that the eyes of our nation shall be open to Christ. Y lo hacemos creyéndolo con todo el corazón. And we do so believing it wholeheartedly. Y lo proclamamos con nuestra boca. And we declare it and proclaim it with our mouth. Vamos a estar produciendo luz en toda la tierra. We will be producing light throughout the entire globe. Entonces, cada quien va a hacer su cena a la hora de la puesta del sol del día 29. So each one is going to celebrate their own supper, their own dinner at the time when the sun sets during sunset on September 29. Cada uno en su propio horario. Each one according to their own time range. Y bueno, pues vamos a celebrar. And let's celebrate it together with the joy of the Lord in our hearts. Como los ángeles celebraron cuando Jesús vino a la tierra. Just as the angels did upon Jesus' initial arrival.